MICEDAP selebra aniversáriu ba dala 20 eziste iha Timor-Leste. Serimónia aniversáriu MICEDAP ne'e realiza iha Timor Plaza, sábadu, loron 18 fulan Novembru tinan ne'e. Manager empreza Ocean Lines, distribuidór MICEDAP, Karel Guterres Utomo hateten, programa ne'e realiza husi kompañia Orsnaik Unipessoal LDA, no sira hanesan distribuidór MICEDAP iha Timor-Leste no tinan ne'e marka ba 20 anos. No hanesan distribuidór MICEDAP, sira orgullu tebes tanba konsumidór sira iha Timor-Leste simu ona prezensa produtu MICEDAP durante ne'e. Iha mós dada sorteiu ba manán-na'in sira no prémiu sira maka hanesan kareta ida, motór tolu, televizaun 12, ventoinha 12, inklui prémiu seluk tan. Ba prémiu kareta empreza hasai kustu hamutuk dolar 3000. Ohin loron ami fahe ventoinhas hamutuk 12, televizaun 12, motór tolu, ho kareta ida. Ami hamutuk gasta mais ou menos 30 mil ba buat hotu sira-ne'e, sin. Hamutuk 74.000 amplop ne'e ami fahe kaixa la'ós iha Dili de'it, mas to'o munisípiu hotu. Ne'ebé ne'e primeira vez ami tau kaixa iha munisípiu. Ne'ebé ami sente susesu tebes. Reportajen Senhorinha Pereira, Matias Lopes, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.